Crónicas del Amanecer. Libro 1. El Rey León primer amanecer. Capítulo 1. Un reinado lleno de cicatrices. Nuestra historia comienza justo después del funeral de Simba. Las lágrimas aún brotaban sin consuelo entre los presentes. Todos lloraban la muerte del joven príncipe. Todos menos uno, el rey Scar. Como siempre, exhibía una actitud fría y antiempática, aunque actuaba con extrema cautela, consciente de que cualquier error, por mínimo que fuera, podría desbaratar sus meticulosos planes. No derramaba una sola lágrima, pero en el fondo de sus noches, cuando el silencio de la roca del rey se volvía opresivo y el viento traía ecos lejanos de hienas riendo en la distancia, el sueño lo atrapaba sin misericordia. Las pesadillas no llegaban todas las noches, pero cuando lo hacían eran implacables, como si el gran círculo de la vida mismo se negara a dejarlo en paz. En la más recurrente, Scar volvía a estar en la garganta. El polvo se elevaba en nubes asfixiantes. Los rugidos de los ñus se fundían con el trueno de sus pezuñas. Mufasa colgaba del borde, sus garras arañando la roca resbaladiza, el pelaje dorado cubierto de tierra y sudor. Sus ojos, esos ojos siempre serenos, llenos de certeza, se abrían ahora de par en par, no con miedo a la muerte, sino con una tristeza profunda, casi paternal. No gritaba pidiendo ayuda, solo lo miraba. Y en esa mirada no había rabia ni acusación directa, solo una decepción tan pura y absoluta que cortaba más hondo que cualquier garra. Scar se acercaba despacio, como si el tiempo se hubiera detenido. Extendía una pata, y por un instante, solo un instante, sus garras se retraían, como si una parte enterrada de él quisiera salvarlo. Pero entonces oía su propia voz, fría y burlona, susurrando desde dentro de su cabeza. ¿De verdad crees que mereces ser rey? Y en ese momento, sin poder detenerse, sus garras se clavaban en las patas de Mufasa con precisión deliberada, no con violencia salvaje. El peso de su hermano se soltaba. El cuerpo dorado caía en cámara lenta, desapareciendo entre el mar de cuernos y polvo. Pero antes de que el eco del impacto se apagara, Mufasa volvía a aparecer de pie frente a él, intacto, majestuoso, con la melena ondeando como si aún reinara el sol. No hablaba, solo lo observaba. Y Scar sentía cómo esa mirada le quemaba la piel, le atravesaba el pecho hasta llegar al lugar donde guardaba su resentimiento más antiguo, el de haber nacido segundo, el de haber sido eclipsado desde el primer aliento. A veces la pesadilla cambiaba. Entonces aparecía Simba, pero no como el cachorro asustado que huyó al exilio, sino como un adulto con la melena espesa y los ojos fieros de Mufasa. Se paraba al lado de su padre, ambos mirándolo en silencio. Simba no rugía ni lo acusaba, solo preguntaba con voz suave, casi infantil. «¿Por qué, tío? Yo solo quería que me quisieras». Esas palabras simples, dichas sin odio, lo destrozaban más que cualquier grito. Otras noches la escena era más sutil y cruel. Scar se veía a sí mismo en el trono de la roca del rey, completamente solo. El cielo estaba rojo como sangre seca. Las hienas habían desaparecido y el reino entero se hallaba vacío. Desde las nubes descendía una silueta dorada. Mufasa, pero translúcido, como un reflejo en el agua. Caminaba hacia él sin prisa, y cada paso hacía temblar la piedra. Cuando llegaba a su lado, se inclinaba y susurraba una sola frase. «Siempre fuiste suficiente, hermano. Solo que nunca lo creíste». Scar despertaba con un sobresalto, el corazón latiéndole como tambores de guerra, la garra apretada contra el pecho como si quisiera arrancar ese eco molesto. Se repetía que eran solo sueños, ilusiones de una mente cansada, que el remordimiento era para los débiles,
para los que no tenían ambición. Que él había ganado, que el trono era suyo. Pero en la oscuridad, con el viento silbando entre las grietas de la roca, una vocecita traicionera le recordaba que los reyes de verdad no necesitan repetírselo a sí mismos. Y esa vocecita sonaba sospechosamente como la de Mufasa.